Ӟечбуресь! Эфирын «Малы ке шуоно». Кошкись арнялы йылпумъянъёс лэсьтом. Та арня КТС Ӝожкарысь бӧрдӥсь иворен тырмемын вал. Улонысь кошкиз Галина Аркадьевна Никитина. Бадӟым адями, бадӟым визьмо, бадӟым сюлэмо адями. И мон тодӥсько, кема дыр ӵожме йырвизьме, сюлэмме сиёзы одӥг малпан: ӧм вуттэ со сярысь программа лэсьтыны. Котьку но кытчы ке но дыртӥськом, ужатэк но ум пукиське кадь, но малы ке ӵемысь беромиськом. Эшшо. Таиз но мон понна вӧсь. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь 4 аресъем Ксюша Григорьевалы туж но туж кулэ юрттэт. Валасько, висись пиналъёс трос, но нимысьтыз таиз сярысь верасько, малы ке шуоно со мыным туж матын. А таиз Дима Григорьев вордӥськем гуртысьтым. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Ну, таизэ лыдӟе. Мама. Ксюшалы 4 арес. 3 аресаз со вань букваосты тодэ вал ини, нош али лыдӟиськыны кутскиз ини. Анай-атайзэ шулдыртэ кырӟанъёсын но эктонъёсын. Бадӟым малпанэз — балерина луыны. Соин ӵош пичи нылаш кышкыт висёнэн нюръяське, лек-чер шӧдтэк шорысь шараяськиз. Эмъязы огшоры кызонлэсь но кынмамлэсь, нош висён каръяськемын вылэм ты бордаз. Солэн лёгкийёсаз, сосудъёсыз, ну, почти непроходимоесь, же туж алама проходимоесь, сосудъёс разрастаськемын, просветэз ӧжыт отын кылемын, из-за этого туж зол давление кылдэмын в малом кругу кровообращения. И на правую половину, вот, бур палаз, сюлэмлэн туж зол нагрузка луэ. Кардиология элькун центрысь эмчиос Москваысь врачъёсын герӟаськизы, учыр туж алама, шуизы эмчиос. Та черен уло 2-5 ар. Йӧнатон понна мугорысь тыэз но сюлэмез воштоно. Сыӵе операциез Россиын уг лэсьто, нош кунгож сьӧрын йӧнатӥськон дуно сылэ. Эмчиос тыысь вирзӥбетэз кулэстонъя операци лэсьтыны дэмлазы. Анай-атайлы сыӵе вамыш лэсьтон секытэн сётӥськиз. То 60 процент милям, что выживет со операциын нылмы. Сыӵе решение ми пришлось кутыны милемлы. Малпаса уже, что, может, нылмес последний раз адӟиськом шуса. Сюлэмыз дугдылӥз ке но, Ксюша операци пыр потӥз, ӧз йӧна ке но, улонэз кузьгес луиз. Тазалыксэ огсыр возён понна Ксюшалы эмъюмъёс юоно. Табере милям самый, ну, тӥни со основной препаратэз юыны кулэ, траклир, кудӥз мед юрттоз операция бере, умой солы мед маиз ай усьтӥськоз шуса лёгкияз со сосудъёсыз. И али тӥни сыӵе милям проблема табере татын луиз. Сначала ми асьмеос басьтыса ваим, со препарат туж дуно. Тырме со 2 толэзьлы, сылэ 150 сюрсысен 200 сюрсозь. 2 толэзьлы сяна уг тырмы со. Туннэ Григорьевъёслэн осконзы та эмъюмъёслы гинэ. Ар ортчыса Ксюшаез витё Москваын. Соку тодмо луоз висёнлэн кужмоямез яке чигнамез. Нылмы туж активный, кырӟаны туж яратэ. Садике ветлэмез потэ, эшъёсыныз шудэмез потэ. Одӥг балерина луоз, шуэ. Тодӥськод ук нылы но. Дак бурми ке, ум тренировасько, шуэ. Ну. Кырӟаны но зол кырӟаськом. Жингыртӥсько мусо тугаме, яшарато сярысь верай гылосме. Григорьевъёслы юрттыны мылкыд карисьёс вазиськыны быгато «Эра милосердия» фондэ яке милям редакциямы, ми семьяен герӟетъёсты вералом. Оло нош юрттом, шонергес вераса, оло нош вуттом юрттыны. Гужем кутсконэ пусйиське нылпиосты утёнъя калык куспо нунал. Та нуналлы пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо. Юан куриське ик, малы та нуналлы гинэ соос кельтэмын. Та калык куспо нуналлы сӥзьыса ик «Эктоникаысь» егитъёс но концерт ортчыто. Люкам коньдонзы Даун диагнозэн нылпиослы мыноз. Та ужрадлы мон нимысьтыз саклык ӧй но висъясал, дыр. Пиос одӥг пол гинэ та выллем концертэз ортчытсалзы ке. Но коньдон поттон понна но кылдытэм проект благотворительность борды нырысьсэ уг басьтӥськы. Туннэ куноосыз «Эктоника» проектысь егитъёс. Влад Горжак, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Пётр Пушкин. Ӟечбуресь. Та егитъёс «Эктоника» проектэз кылдытӥсьёс луо. Нырысетӥ юан сётэме потэ. «Эктоника» проект кылдытэмын коньдон поттон поннагес шуса валасько мон. Ну, удмурт крезьгуръёсты кылдытон понна со валамон ни, но соин ӵош тӥ басьтӥськиды благотворительность борды. Малы со кулэ тӥледлы? Влад, малпасько, синъёсыд шоры учкыса туж валад тон монэ, удмурт курсъёсты ортчид. Соин ик, вот, тӥни та юан кыкнады луоно. Ну, мон кутскысал, наверно, со бордысен, зэмзэ но, берпуметӥ вакытэ ми тросгес саклык висъямы, кутскимы ӵапак со уж борды, кудӥз нимаське благотворительность. Малы басьтӥськимы та уж борды? Малы ке шуоно, зэмзэ но, «Эктоникалэн» нимыз калык пӧлын туж шӧдскымон вӧлмиз, и тросэз тодо «Эктоника» сярысь, И вот со калык тодэм, «Эктоникалэн» вӧлмем нимыз юрттэ огдыре ӝогак люканы трос адямиосты одӥг интые. И шуо, зэмзэ тани шуо, одӥг адями номыр но лэсьтыны уг быгаты, а куке соос трос, зэмзэ но со бадӟым кужым. И вот ӵапак сыӵе ужпумез лыдэ басьтыса, «Эктоника» вот выжиз сыӵе ужъёсты кылдытон борды. Ну, мон ӧй шуысал, что благотворительность валтӥсь ужез проектлэн, но одӥгок всё равно тыршиськомы, например, тани Выль ар азьын ми лэсьтӥськомы со выллем концертъёсты. Нылпиосты утёнъя нуналэ, 1-тӥ инвожо толэзе, вот ӵапак сыӵе ужрадъёс милям ортчыло. Я хочу сказать, что у нас всё это началось в 2014 году. К нам обратился Дмитрий Митрошин с «Алнаш». Это и у него брат Юра Митрошин. Оба занимаются такой пропагандой удмуртской культуры, ну, вообще в среде молодёжной. И сказали, попросили нас сделать благотворительную дискотеку для девочки. Она с деревни Юмья-Шур. Юмья-Шур, да, да. Юмья-Шур. Мы согласились, потому что для нас это было ново. И мы знаем, что как бы надо, вообще надо помогать. У меня у самого двое детей, и как бы я к этому так неровно дышу. Мы провели дискотеку, мы собрали 35 тысяч рублей. По тем меркам, ну и сейчас, может быть, это не такая огромная сумма, но такая капля в море. Ну, зная эту семью, я думаю, что эта сумма была ощутима для них. Да. И передали эти денежки. А потом, знаю, что через 2 недели был показ благотворительного фильма «Пузкар». Сколько они собрали, я не знаю, но, то есть, мы максимально вложились, помогли. Я бы хотел сказать, что эта история должна была закончиться как-то позитивно, но там не смогли девочке помочь в итоге. Ну, мон даже тодӥсько ай, апрель толэзь вал со. Вот лымы шуна кутскемын ини кӧня ке, и ӝытпал телефон звонить каре, и как раз вот звонить каро со кык вынъёс, Митрошинъёс, Дима звонить кариз и шуиз: «А, помнишь, пе, вот проводили такое мероприятие, адресованное вот Вероника», солэн нимыз вал нылашлэн. Мон шуисько: «Да, помню». Мон шуисько: «Кстати, как у неё дела?» «А у неё никак», шуиз. «Всё. Сегодня она умерла», шуиз. То есть Москвае келяны малпасько вал, со Москваын улыса ӧз вуттэ со. Да. Ну, сэре мыным вераллязы, то, что зэмзэ но берпуметӥ кык арняез, вот именно кулон азяз, солы резко секыт луиз, и со буквально валес солэсь уг ни султылы вал. Очень жаль. Но вал прямо кыӵе ке но, уг тодӥськы, как будто тынад семьяысьтыд кин ке но кошкиз кадь. Малы ке шуоно, вот съёмкаосы но со доры потам, и мон ачим мыным адӟи, кызьы со нылаш улэ, кызьы солы секыт, реально, кызьы со бӧрдэ. И зэмзэ но со ыштон луиз, секыт вал зэмзэ но. Даже синвуаськон но потӥз. И это вот наш такой первый, так сказать, опыт. Грустный. Такой, да, грустный. Но мы на этом не остановились. В следующем году, в 2015-м, мы собирали денежки Ане Кривенко. У неё фатальная эпилепсия. Следующий у нас 2016 год. Мы собираем денежки Арсению. У него проблемы со слухом. Проблемы, да, у него там проблемы с ушками. Мы собрали, я не помню, сколько мы собрали. Сколько мы собрали? В районе также где-то 30 тысяч рублей как-то. Также передали денежки. Я вот буквально на днях созванивался с мамой ребёнка и уточнил, что да, что всё у них хорошо. Они собрали уже сумму на первоначальный этап и в октябре полетят в Штаты на первую операцию. Так что я думаю, что, ну, двигаемся в правильном направлении. Алнашысь нылаш, татысь пияш. Тӥни таиз концерт, кудӥз вот 1-тӥ инвожоетӥ ортчытӥськоды, со огъя нылпиослы, яке со отын тоже вань фамилиос, нимъёс, кудъёслы тӥ сётоды со уксёез? Концерт, который у нас прошёл 1 июня, в День защиты детей, он такой был общий. То есть мы начали сотрудничать с «Эрой милосердия». Мы знаем, что им нужны денежки, мы знаем, что они передают их в правильном направлении. И в этот раз мы обозначили, там, какое-то направление у нас было для детей, страдающих заболеванием синдрома Дауна. Мынам эшшо одӥг юанэ тани кылдэ, тани та благотворительность ӧрын туж трос, шуом, пӧяськон. Вот кызьы тӥ тӥни та ужпум шоры учкиськоды? Зэмзэ но, мон малпасько вал, вот басьтоно ке со пиналъёсты, кудъёсыз, со семьяосты, кудъёсыз сыӵе секыт югдуре сюремын шуыса, йырын но малпан уг кылды кадь, что нылпиосты можно кызьы ке но пӧяса аслыд табыш поттыны. Но зэмзэ но вань сыӵе адямиос, кудъёсыз со ужез азьланьто, и со уж туж умой калык пӧлын вӧлмемын, и калык пӧлын улэ. Но ту-ту-ту, милям тани кӧня, куинетӥ арзэ ми ужаськомы. Милемын поттэм коньдон ваньмыз мынэ вот со семьяосы, кытын пиналъёссы зэмзэ но висё. Вань, конечно, куинь адямиос, кудъёсыз шуо, ну, нырзэс кырыж каро, может быть, даже кин ке но, а малы со тӥледлы кулэ. Ми сыӵе адямиосты шуиськом, ну, ми же ум косӥське, вот, давай лыкты, тынад со обязанностед. Ми шуиськом, мылды потэ ке, пожалуйста, ми тӥледыз ӧтиськомы, ӧвӧл ке тӥляд возможность, ну, просто так тани улад шуиз, быгатӥськоды лыктыны. Вот, ӧвӧл милям сыӵе прям чурыт куронмы, вот, вае и всё. Быгатӥськод, пожалуйста, юртты. Ӧвӧл ке возможностед, ну, ӧвӧл ке, ӧвӧл. А на вас не наезжают, что это вот, это очередной пиар Эктоники? Или там, я не знаю, там вы зарабатываете вот на детях, да, больных детях, или ещё хуже, что вы вот провели концерт, да, вот афиши сделали, а в итоге не отдали деньги. Нет таких людей, которые на вас наезжают? Ну, не знаю, у нас не было такого, чтобы написали, что вы там как-то используете в своих целях. А в плане того, что у нас уже есть какой-то бренд Эктоника, ну, я думаю, что вот и люди идут, наверное, на этот бренд. Если бы мы просто назвали благотворительный концерт, ну, не факт, что, может быть, собралось столько людей. Поэтому, естественно, мы подсоединяем сюда вот это слово, на которое идут люди. Всё, мы берём этих артистов, кого люди хотят видеть. Ну, всё, вот эти, мы совмещаем всё вместе и получаем, что народ приходит и, не знаю, тратит своё время, свои средства и помогает тем самым. Кстати, вот эти артисты, они готовы бесплатно отработать два концерта в год? Да, да, да. Да. Это даже не обсуждается. У нас не было, да, как даже не обсуждается. Естественно, кто-то не может по каким-то своим причинам, кто-то уезжает и там где-то ещё участвует. Мы никого там из-под палки там никого не гоним, что надо, обязательно надо там. Каждый, у нас есть определённый чат свой общий. Я пишу туда дату, что у кого есть желание. Ну, не было такого, что там я не хочу, я не могу, я не буду, и там нет, все только за, все понимают, что это делается ради благого дела. Ну, самое, наверное, интересное, что среди артистов, которые выступают, вот калык, кудӥз татчы пыриське концертэ, отын даже вань адямиос, кудъёсыз кырӟаны уг быгато. Вань пиналъёс, кудъёсыз уг тодӥськы, только-только сцена вылэ потыны кутско, но соос пото и кырӟало. И со прямо сыӵе адӟиське, что, да, мусо адский, во-первых, соос лэсьто вань, ну, сюлмысьтызы потэ со ваньмыз. Ну, соос валаса пото сцена вылэ? Соос валаса пото, да, да. Программа кутскон азьын мон верай, возьматӥмы ми Ксюша Григорьеваез, со Пичи Пурга ёросын улэ, Баграш-Бигра гуртын. И мынам тани вот, мон юнме шорысь та вераськонэз ӧй кутскы, малы ке шуоно, ну, туж вӧсь, туж вӧсь, куке нылпиос висё, туж вӧсь, куке врачъёс соослы верало, что тон 4, 5, 10 ар туж тросэз солэн, соослы улыны кылемын. И соин ик малпасько, тӥ туж умой уж лэсьтӥськоды. Но соин ӵош юаме потэ. Адямиос дась-а юрттыны? Вот тӥ дась, нош кызьы шӧдӥськоды тӥ, вот адямиос, котырын, котырад улӥсьёс, тӥни та артистъёс сяна, дась-а юрттыны? Малы ке шуоно, статистикаез басьтоно ке, тросэз статистика вера, юрттыны кулэ узыр адямиос, узыр предприятиос, ну и кун. А вот лыдэ басьтомы огшоры гуртысь потэм адямиез, кудӥз уг тодӥськы, даже городэ лыктыны кышка. А вот чтобы сюрыны со, например, шуом, предприятиосы кыӵе ке но, кивалтӥсьёсы доры, солы кӧня-кӧня этапъёсты потоно, кӧня-кӧня курадӟоно луоз солы. И вот тросэз понна со люкетэз, наверное, тужгес но кышкытэз, и со люкетэз быдэстонтэм луэ. А пока вот со этапъёсты со ортче, кин тодэ, пиналлы отын кылемын, может быть, арня, кык, куинь. Вот солы али юрттэт сётыны кулэ, вот со вакытэ ик. Вот милям, кызьы шуод, ми быгатӥськом, вот туннэ лэсьтӥмы, ӵуказе сётӥськомы. Ӧвӧл сыӵе, что вот туннэ вазиськизы, отын кыӵе ке но кенешонъёс мыно, сётоно-а, ӧвӧл-а, и ортче кык-куинь толэзь яке ӝыны ар. Вот туннэ лэсьтӥм, ӵуказе юрттэт вань ини. Вот со ласянь, наверное, милям калыклы матынгес ми луиськомы. Конечно, мы можем делать это и чаще. Я думаю, что тут надо найти какую-то середину такую правильную. И, мне кажется, надо сделать какой-то, опять же, фонд «Эктоники» или сделать какие-то определённые даты, расписать там год на будущее, и чтобы там, например, знали, что, например, там 1 июня, 25 декабря, может быть, там ещё какой-нибудь там 20 февраля, там три даты, четыре выбрать, и там, не знаю, и именно конкретно там оставлять человека на это, давать номер телефона, чтобы люди звонили и обращались. Ну, это уже как отдельная такая серьёзная подорганизация «Эктоники», которые бы занимались, и это, мы только за. Не знаю, надо садиться, обсуждать, и я думаю, что всё в силах. Мар кылиз на вераны, ужды мед пӧрмоз, вазиськисьёс тӥ доры но, малпасько, трос ик луозы, со вазиськонъёслы валэктонъёс мед сюрозы одно ик. Ну, мед пӧрмоз ваньмыз. Тау бадӟым. Нош мон ватсасал но, тодады вайытысал на. Пичи Пургаысь Ксюша Дмитриевалы юрттыны быгатоз 100 манет но. Уго мон 100, мукетыз 100, куинетӥез 100, ваньмыз со бадӟым коньдонэ люкаськыны быгатоз. Нош со туж кулэ али пичи нылашлы. Со али гинэ улыны кутске. Кытчы келяно коньдон, та юанъёсъя вазиськыны быгатӥськоды ми доры. Ми герӟалом тӥледыз Ксюшалэн анай-атаеныз. Табере ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Утялтӥськоды но матысь адямиосты ӧз ӟеч луэ.